Tukaj je pri meni, slišam ga. Še eden je. Pisa sem ga na filmu. Kje gor? Ne, bol sem ga tle pred bajto pri meni. Vidim je, škatlo je. Ja, eden je pa tle za mano. Sam pištolico me udriga. Koga jebe, 5,5? Tle za zidom je. Tle za zidom je. Čak, gledam. Še je pri tebi. Je. Tle ima voziko. Tle za zidom je direkt. Kaj je? Še zmer je tle za zidom. Ja, glih sem prišel, ampak... A lutate? Aha. Ja, jebi ga, veš. Udriga. Vajte me. Ja, jebi ga, raši. Kaj imaš pa ti, kjer orožje smel? No, on mi je za hrbet prišel, drugače sem imel ne vem kva M16 ali skara. Se pravi, dubu ta orožje zdaj. Pa ga ne moram rašiti zdaj. O, video je, kje sem, ja. Laufi ven. L'Oreal, kjer se ceni. Oh shit, bro. Oh shit. Oh, no. Oh my god. A si videl to? A si videl to? Kiki reče, si videl to? Nisem videl. Oh my god, stari. Oh my god. Sem že zapeljal dol z... Tlele dol z klifa, pa sem se zabal v ta del. Pa me je za salto naredil nazaj, pa sem spet nazaj pristal tlele. Oh my god. Čist huda je bila zdajle. Se vam posnet. Oh my god. Tu moram zmagati. Da lahko uploadam. Noise Areno. Oh, švah, se vid. Stop. Lega, kurca. Bravo. Kaj moram imeti, fuck. Poloti ga, če ima kje za healat. Se gremo, glih, tukaj njim grem. Kaj metkov nimaš neki, meni kaže, da jih imaš 40. Imam jih, no več, ampak... Spet ne neki ful. Minuto 30 imaš pa nisi tako daleč, tako da bi to bilo v redu. Nekaj pobral kak. Ti pameten, ne? Pa 9 sekund. Desno si imel enega komputerja. Tisti tam je laufal, ja, levo je šel čisto. Levo. Uhili se ne. Kiljam se, sam ko se krog zmanjšuje. Onda mi rata. Kako knocked out? Kako knocked out? Ja. Evo, še dva. Evo ga. Bravo, še Lepa, zadnji. L'Oreal.
Kje za un? Tle ima super pozicijo. Ja, niti ne, ker nimam coverja tlele. Ja, ampak on ti s hrbta ne more. To je res. Torej, kjerkoli se bo zdaj premaknil, ga boš videl, pa verjetno, da bo šel. Po mojem tle pri temu drevesu, ki je, ali pa tamle bi jaz rekel nek. Mi pa ni bilo jasno, kako noktal, če igram solo, a veš. Jaz sem videl, da so bila skup, fuck. Možno, da je tam dol, ja. Z drevesom. Se mogo zdaj premakniti. Ne vidim. Za tale drevo. Stari, bravo, lepa z granato. Imaš posneto, ne? Bravo.